Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Batamuan pulang lawan ulun Romi Bijem. Kali ini di acara Sakaramput Dua. Nah, jadi acara ini membahas tentang isu-isu yang lagi rame nih. Oh, iya. Ini, nah. Tapi sebelum kita mulai, kita pantun dulu setelah. Oh, iya. Burung nuri terbang ke awan. Burung nuri terbang ke laut. Baik aja lah kawan. Baik ya. Oh, gitu. Iya. Oke. Jadi hari ini kita sudah didampingi para pakar nah, di bidang isu nih. Nah, jadi beliau ini sudah apa, kompeten jurang tuh di bidangnya. Nah, ulun kenalan dulu nang sebelah kanan paling ujung ada Bang Napi MKD. Iya. Nah, terus nang di tengah nih ada Bang siapa? Abdullah Maulana Malik Ibrahim Arjuna Pandawa Lima Pipa Paralon Bija Tempurung Merdeka. SKD. Ya, Bang. SKD. Ulun kada kawa nyambatakan ngarannya karena kapapanjangan. Jadi minta sidin aja menyambatakan ngaran. Iya, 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 iya. Iya, iya, aja hafal. Panggilannya. Alek. Han, oh, jauh banget. Nah, kan? Abdul, Abdul. Iya, Adul, Adul, Adul. Nah, jadi kita lihati dulu nih, ada fenomena nang rame nih, wahini nih. Oh? Ya, apa tuh? Nah, kita lihat aja dulu tayangannya kayak apa. Ya, siap, siap, siap. Aling suka. Lama-lama dua-dua malu-malu. Tanda-tanda. Tanda-tanda. Punya-punya rasa. Begitulah kalau asmara. Alim berjalan utama. Mulai berbunga. Nah, itu tadi fenomena nang lagi rame nih, masalah nang kakanakan wahini nih. Iya. Benyanyi lagu dangdut. Wih. Wah, lawan gaya-gayanya, lawan baju-bajunya. Iya. Ini kan mulai rame nih. Iya, ini bener tuh. Viral. Ada semalam kakawanan kisah jua kan. Memang lucu. Ya, dan menggelitik. Ya. Gitu, Bang. Cuman yang bagusnya itu kan, nah, pada saat itu pakai baju pramuka, pinanya di sekolahan. Ya kah? Iya. Minta pendapat anu dulu lah, Dul, Dul. Dul SKD. SKD dulu. Menurut unda kayak inya membawakan lagu dangdut ya Allah, dan suaranya bagus, itu bagus saja, patut diapresiasi itu sebenarnya. Iya. Apalagi lagunya tanda-tanda. Iya, iya. Ada backing vokalnya. Ada backing vokal di higa. Artinya kawan-kawannya tuh mendukung. Mendukung. Iya. Nah, cuman, nah ini masih ketimpangan terjadi ya, bahwa kenapa harus inya nang top, kada kawannya nang backing vokal juga. Nah, kenapa? Padahal kan itu lebih manly lah. Lebih manly. Iya lo. Lawan anu tadi, baju tadi kan pramuka nih. Iya. Pramuka ini biasanya tegas gitu. Iya. Nah, kenapa jadi kayak itu? Nah, Nah. pas saja lah sudah menurut buhan pian nih. Amun masalah lah kayak apa? Kada, kalau menurut aku kan inya karena kayak itu, inya umpat pramuka. Nah. Oh, hendak manuakan dirinya. Iya, cuman ada bertambah ya sebuting pertanyaan ya kan. Kenapa maka inya memilih lagu tanda-tanda? Ya, kan. Dan itu. Kadang ada dannya nih, nah. Iya. Dan pada saat menyanyi itu kenapa inya entah mengguliming atau mengguliming kacu pramuka. Nah, itu tadi maksud ulun tuh. Padahal itu kan lambang negara, diambil warnanya itu dari bendera merah putih. Nah, Nah, kita kada kawa kayak itu menyimpulkan sesuatu dengan seperti itu. Kita harus kembali lagi dengan lagunya tadi, lagu dangdut itu. Nah. Tanda-tanda. Apakah itu merupakan satu tanda-tanda bahwa akan ada sesuatu terjadi terhadap negara ini? Nah, itu tadi. Kan itu simbolis banget, semiotik kan. Iya. Terus dari guliat-guliat awaknya, itu pertanda apa? Nah, itu tadi. Itu karena tanda-tanda nih lah. Kita mesti waspada artinya. Tapi yang harus diapresiasi Bang Napi ya, Bang Romi ya, itu sebenarnya suaranya bagus dan menurut Iis Dahlia itu bagus kayak itu tuh karena penjiwaannya, penghayatan ya lah. Penghayatannya. Jadi ya tanda-tanda lah itu bagus. Iya. Memang bagus. Cuman semestinya kan lagu itu dibawakan oleh bini-bini. Jadi laki-laki. Iya, dan iya dari segi anu kan penghayatannya kawa merasuki perasaan bini-bini. Kejiwaannya kuat banar kaytu kah maksudnya? Karena kan kita maksudnya di Indonesia ini kan zaman apa? Emansipasi. Emansipasi. Emansipasi wanita. Jadi laki-laki dan perempuan tuh sama tingkatannya. Sama. Berarti yang harus benyanyi itu bebinian, lain lelakian. Itu berarti emansipasi laki-laki. Oh iya. Nah. Bener. Nah, ini karena itu sudah saya, apa, kami jelaskan dalam kitab 1001 Krakdau Iya, iya, iya. bahwa emansipasi itu tidak terjadi hanya pada bini-bini, Wanita, iya. tetapi juga pada laki-laki. Iya. Nah, ibaratnya kan itulah kan masa bebinian aja nang boleh pakai apa, selawar ke sini, Iya, kan. Lelakian boleh. Lelakian boleh jua. Kenapa kada Kada memakai itu. Kada memakai itu di tempat-tempat umum? Iya. Pokoknya lelakian harus pakai jua. Iya. Karena emansipasi itu laki-laki dan wanita ya. Iya. Masa wanita boleh pakai baju laki-laki, laki-laki kada boleh pakai baju wanita? Nah. Nah, ya lah. Bilanya lakian pakai baju binian lah disambati nang apa-apa. Tapi mun binian baju lakian biasa aja lah. Mulai biasa sudah. Iya, mulai biasa sudah. Nah, itu, nah, bisa jadi itu tanda-tandanya. Nah. Tanda-tanda yang dimaksud penyanyi dalam video itu tadi. Iya. Tapi karena itu kekhawatiranku aja pang lah, ini kekhawatiranku aja. Apakah kaum yang seperti itu tuh mulai menyerang ke sosial budaya kita nih, masuk ke wadah kita nih, jadi biasa aja disambat nang kita tuh, ikam membawa ya kok kada? Di Indonesia nih, nah, karena pola yang itu tuh yang biasa. Nampak dari video itu tadi bahwa itu masuk ke dalam sekolahan, masuk lagi ke dalam organisasi di dalam sekolahan itu, yaitu pramuka. Nah, mungkin karena sesambatan bahari jua pramuka pramuki. Lalu pramukanya hilang jadi pramuki. Oh, iya. Nah. Oh, ini ibaratnya tuh kayak sambatan bahasa Arab tuh bila anta tuh lakian, anti itu binian ya kalo. Bisa jadi. Pramuki. Nah, jadinya. Karena kita kan secara budaya jua, kita ini banyak dipengaruhi oleh Arab. Iya. Nah. Tapi sebujurnya munnya dilihat dari wujud kada cocok kayaknya bapandai balagu-lagu itu. Karena nya lakian. Iya. Suaranya jua binian. Tapi tadi bagus kada? Bagus tapi nya. Berarti cocok aja. Oh iya, cocok aja berarti. Selama itu bagus, berarti cocok. Oh, kenapa kada ya kalo? Kenapa kada? Tapi bujur lah inya tuh lalakian. Oh, iya. Bisa jadi. Bisa jadi. Bujur pulang. Kita kada Kita kan kada tahu, kada membilak lagi. Kada. Enak. Kiau. Baik, mun kawan itu. Tapi kira-kira lagu Rhoma Irama pun kada yang bawa. Tapi ada videonya belum? Itu lagu apa? Lagu Kejora lah. Rhoma lah. Kejora tuh lagu Lagu binian jua. Lesti, lagu binian jua. Lain lagu Rhoma belum lagi. Belum lagi, lagu. Belum terlihat. Nah, Ada nah, terlihat. Kita buka ya dulu. Buka. Ya. Setel lah. Harus suah melihat videonya lagi nah. Nah, kan diputar bujur-bujur jadi nyaman melihat. Oh, istilah apa? Istilah kita. Aduh. Ada jalan kota. Kota terpaksa ya. Apa siapa ngarannya nih? Iqbal. Iqbal. Oh, Iqbal. Oh, ngaran lakian pang Iqbal nih lah. Iqbal lakian. Iqbal lagu Kejora. Nah, ada. Teng. Nah, ini. Oh, itu. Oh, ini baju pramuka jua nya. Nah, ini baju pramuka jua. Backsoundnya bagus tuh, orang mengaji. Wah. Iya, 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 iya. Itu. Iya, iya. Satu pertama, pendapatku, nah, ini pulang perlu diperbaiki barangkali. Itu tadi, inya ini kan menyanyi, sementara apa, toa lampau, dedara orang mengaji. Nah, kayak apa? Memang bajunya tadi tetap pramuka jua. Konsisten lah. Atau bisa jadi pramuka ini kegiatannya Benyanyi. Benyanyi. Benyanyian. Apakah kayak itu kegiatan pramuka ini ya lah? Iya. Jadi kayak Kayak apa tuh, Bang? Tapi suaranya masih bagus. Memang bagus. Cengkok dangdut banar kayak. Nah. Aku menyumbat anu ini masuk lah. Bagus ini masuk Liga Dangdut. Dangdut. Liga Indonesia bisa bagus jua. Jadi anu. Jadi Ramji. Aduh. Jadi MC ya. Nah, ada pulang nih lagunya nih. Mamanya aja menangis ya. Nah, ada pulang. Ada pulang. Banyak sekalinya. Iqbal lagu Bunda. Oh, Bunda. Bunda pulang. Pokoknya spesialis dangdut. Ayo. Bunda, kaulah muara kasih dan sayang. Oh, ini kada baju pramuka nih lah. Ini kada baju pramuka. Kau lakukan demi anakmu. Maafkan diriku, Bunda. Kadang tak sengaja. Ah, menangis kalau mamanya. Oke. Dalam hatimu terluka. Dasar penghayatan. Ku ingin Nah, menangis mamanya. Nangis mamanya. Iya. Bilut, Bang, nah. Nah, mulai dah nah. Kalau pukul dah nah. Nah. Aduh. Iya, iya, iya. Cuman nah, ini kada baiknya nih nah ya lo. Jangan sampai ini jadi pelajaran ketika dikonsumsi publik. Ini kan menangisakan kuitan dan nah. Iya. Kalau bisa kita senang-senangkan kuitan tuh, jangan. Bahagiakan kuitan. Maulah kuitan tangis. Ya. Tapi pinya nih kan menyanjung orang tuanya, Pi, dengan lagu dangdut. Iya, tapi menangisakan. Seharusnya bisa membuat tersenyum dan bahagia. Oh, iya. Nah, kenapa? Ya kalau coba lihati jua tadi kan apa, teknik benyanyinya. Ya. Teknik benyanyinya masih Masih bagus. Masih bagus. Iya, cuman nah itu kenapa dengan harus gerakan bibir nah kayak itu. Tapi aku, Pi, bahari kayak ini jua, Pi. Nah, sebelum galau itu. Kalau menurut pian nih kan kayak itu tuh nah kayak apa? Teknik vokal gitu. Tapi ulun bahari tuh, Pi, walaupun ulun suaranya kayak bebinian lah, bahari tuh ulun kada ada yang kayak ini. Nah, nah ya. Ada yang kayak itu. Ini pertanda apa kemarin? Pertanda apa? Boleh pulang ke tanda-tanda. Nah, ini ulun bingungnya tuh di situ. Apakah sudah terkontaminasi oleh tanda? Oleh tanda-tanda itu tadi? Lawan nih kan tadi kuitannya menangis loh. Iya. Nah, menangis nih karena lagunya kah atau melihat inya nih kayak ini nah. Nah, bisa mengarahkan. Apa? Apa anakku nih kayak ini? Jadi ya. Aduh. Nah, kita jangan cepat mengambil kesimpulan. Iya. Kita tuh harus kritis menghadapi sesuatu, termasuk kalau kayak ini. Iya. Jangan tapi dilihatakan jua. Iya. Benar itu. Oh, ini jam anu aja karena saking bagusnya penyanyi kuitannya datangi tangis. Belum tentu menangis karena lagu. Iya, belum tentu karena tersentuh. Bisa jua dalam hati mamanya. Oh, ya aku Mana? Hai ya. Lelakian kayak ini ya. Jadi baik, kesimpulan kita ini hari ini dengan mengkomentari lagu dangdut nih. Iya sih. Menurut kitab 1001 1001 Paradau. Simpulakan baik buat gua. Minum. Jadi kesimpulan menurut kitab 1001 Paradau ini. Nah, itu di dalam kitab 1001 Paradau itu kan tadi pertama ada diungkai soal emansipasi. Ya. Nah, kemudian bahwa emansipasi itu kada seberataan baik. Nah, satu sisi ada jua bisa terjadi ngarannya kebablasan. Oh, Ya, ya. Keterbiasaan masyarakat ya. Tasalajur gitu. Oke, benar. Itu cuman artinya kan dibaca ya aja kitab 1001 Paradau itu. Nah, nantikan jua buku edisi selanjutnya Penangkal Karadau. Nah, masih 1001 jua. Soalnya banyak karadau-karadau yang bisa dihasilkan, dan karadau pun bisa berkembang, ya kan? Dalam rangka ini kan salah satu keilmuan yang disebut bullshit knowledge. Bullshit knowledge. Artinya pengetahuan karadau ya. Pengetahuan karadau. Maka dari itu kita di sini kan bepander bahapal. Iya. Bahayatau. Bahayatau. Iya, bahayatau. Wah, itu kita ini coba kopi ini. Bisa juga. Kopi itu sudah habis. Kopi parak habis. Jadi intinya itu mengaradau itu kan ada ilmunya ya. Nah, iya. Ada kitabnya, kada langsung sembarangan. Dan nah, satu lagi, ini Burhan banar nih. Nang ngaran itu kan kitab. Kitab jangan sampai ibaratnya bahapal jua membacai, Iya, iya. Mengajinya. Mengaji jua. Harus beguru. Harus beguru, bujur. Nah, itu. Sekira kada tersalah. Sekira kada tersalah. Kebablasan kan? Kebablasan. Terselajur. Terselajur. Iya. Jadi intinya aja hari ini adalah emansipasi yang berlebihan itu tidak baik. Tidak baik. Nah, itu kita tutup baik. Lawan ada sabuting lagi tadi jua. Anu, jangan sampai kehabisan kuota. Itu bujur. Jangan sampai kehabisan kuota. Sediakan kuota, sediakan syuting. Lawan baterai. Pertama kali mencas baterai. Aduh, ngalih ai ngaran pertama edisi perdana, edisi perdana. Launching, woi. Aja begitu kita tutup aja. Yang penting kita dapat Dapat job. Ya. Sakaramput dua, sip jangan. Kita nantikan yang episode selanjutnya nang kayak apa pulang. Nah, kita tutup aja. Dan topik-topik yang menarik ya. Kita tutup. Burung nuri terbang ke awan. Burung nuri terbang ke laut. Ke laut. Ke laut. Bilanya pian handak bakawan, jangan pian merangut. Sampai ketemu lagi di episode nang selanjutnya.